Hornbill TV Nagamese Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Dimapur Padumpukhuri Gate opposite Star Electrical dukan te 21 September rati saman 1 lakh opor laga dam aro 10,000 opor cash chor kuria manu Ajipur ke aji dhuri luishe. Ajipur ke 24 September rati te dhurishe kuishe. Second time chor kuribole koshish kuria homoi hoilebi itu rati aro polai jaishe kuishe. Abi details sabo reporter Adona logote. Dimapur te drugs kha manu bishi hoi ase, itu nimite chor laga cases bi bishi uthi ase. Moikhan yate Padumpukhuri laga entrance gate laga osor te opposite te Star Electrical Store te ahina ase. Aro moikhan yate jani paise ki itu laga store te chor hua laga cases moikhan huni paise. Ek bar ekla nohoi kena dui bar itu chor hua laga moikhan jani paise. Aro itu opor te bishi bhag moikhan yate Dimapur te chor case hoi kena itu report kura piche te bi chor ke bi dhuri lua laga khobor bishi kumti ase. Kintu itu Star Electrical Store te dui bar chor kura piche te last te he itu chor manu ke dhuri bole la para laga itu khobor pai ase, aji puju paise koise. Aro itu kinika itu chor tu itu Star Electrical Store te aina kinika chor kurise koile, moikhan itu cameraman itu dikhai dibi. Itu wall chini itu martul khan mari kena itu wall pra chinta kuri kena taikhan itu yate gusi kena saman khan kiman yate electric wire khan kiman ase, itu taikhan itu ek bar ekla nohoi na dui bar itu chor kurise koise. To itu taikhan yate CCTV bi lagai na ase. First time chor kura piche te aro second time kinika ahi kena aro chor kuri loise, itue ekta mysterious ase. Kintu mysterious opor te kinika taikhan dhuribo parise, itu apni khan ke details tu janai dibo. Yate malik bi ase, to cameraman moi ke follow kuribi. Yate malik ase. To apni khan laga yate store te dui bar hoise koise. To kinika hoina ek bar ekla nohoina dui bar, aro itu same person ase koise. Kinika hoina dui bar apni laga dukan te ena gusibo parise? Itu sir, last month date 21 night la kotha ase na. Moi khan dukan bon kori kena samte jaise, aro date 22 morning, Friday morning ahise, moi laga staff tai ase, to tai ke moi pathaise dukan khulibole. To tai aha time te to etu to wall bhangi kena ase, saman herai kena ase. Enka sai kena to moi khan bi mon dukh pra manu khan kenka janibo na koi kena last camera bi ase, camera pra saise, tate pra dikhi pai ase manu ke. Hole bi itu manu to itu area laga nahoi. Enka hoi kena to wall bhangai kena loi ja to bera ghor nahoi, RCC ghor ase, wall bhangai kena loi ja to moi bi mon aram nai to. Enka hoi kena to moi laga maiki laga bhai khan, moi khan colony manu olop mili kena chokra khan charjon pasjon itu din para duty kora moi khan shuru korise. Enka hoi kena dui din tai khan ke bi loi kena ahise. Hodai manu keneka mata to tai khan bi bhabibo moi chor hua karne to hodai mati ase, tai khan bi alsi hoi jabo. To date 24 night te Sunday din ase. Itu din te ene online moi sabo pare moi la camera to. Rati 10 baje tak saise. Aro moi to dui rati ghuma nai, itu duty kora pare. 10 baje piche to moi ghumaise. Enka hoi kena to moi laga chuku to rati 1 baje khulise. Khulia time te to camera sai ase, camera to sob offline ase. To moi olop suspect hoise. Enka hoi kena moi scooty para, moi laga ghor bi osor ase, yate Padumpukhuri Block 1 te hi ase. Enka hoi kena scooty para ahise moi torch light loi kena. Ahi kena to piche te kabari dukan ase moi khan laga. Moi olop gate phale mari kena saise, ekta chappal dikhi ase. To kabari wala khan ke phone kori kena hoise, "To apni khan yate ghumai ase neki?" "Nai dada, moi khan to ghuma nai." To aro moi laga doubt to olop besi jaise. To bhal para mari kena saise, gate bi olop tai laga lock khan to bhangai kena ase. Itu pete full suspect tai khan chor pakka ahise ola koi kena moi laga maiki ke rati te phone kori kena bhai khan logot chabi anibo dise. Akela moi bi humabole bhoi, tai khan mari sari dibo, kiman manu ase moi bi confirm nai. Hole bi rasta phale to moi enka berai sai ase, tai khan ke to na dikhe. Hole bi moi first aha torch light mara to ek bar tai to cough korise. Aro tina laga olop kagrang enka type na. Ai pakka manu ase koi kena. Hole bi manu aha time te to moi khan bhal para humai kena bhitor te search korise. Hosa para bi aro dui bara chor hoi kena ase. Aro sob itu electrical wire, sir, apni khan bi dikhibo paribo de, jiman ase, sob tai uthai loise. Around 2 lakh something laga hobo itu khan to. Itu ase, itu dukan, Star Electrical dukan de, itu itya malik pra koi dia nisna, itu sunflower kha, itu drugs addict ase koise. To na, Dimapur de, specially Dimapur de eneka dukan bangai kena gusa laga tu aji laga first nohoi. Olop age din de moikhan itu chor, poisa chor kura laga bi report kurise. To itya bishi bhag yate Dimapur te bishi chor hua laga to drugs kha nimite, drugs kha manu bishi hua nimite eneka hua laga ase. Yate dui ek bar ekla nohoi na, dui bar itu chor kuri kena aha laga. Kintu fortunately, taikhan itu second time try kura time te taikhan dhuri kena thakibo pari ase. Hoilebi aro ite ekta dangor kotha moikhan janibo para tu, itya drugs, especially sunflower kha manu khan tu itu Assam gate par kuri kena itu rail track age te, rail track laga side phale itu tea bagan ase koise, tate he drugs khai kena thaka manu bishi ase koise, tate pra bishi bhag ahi kena yate Dimapur bitor te rail track hobi ki ki rag pickers hobi bishi alak bishi hoshiar kuri laga itya Dimapur te ekta chor case laga opor te bishi hoshiar thakibole laga itya moikhan Dimapurians khan alop hoshiar thakibo lage. Especially dukan khan te toh CCTV lagaise, laga nimite kunba khan toh itya chor khan ke bi chinibo pare kena dhura laga bi ase, hoile bi bishi bhag toh chor khan ke bi dhuribo napare kena ase. Taikhan hoi, first din te saman kiman harise, itya tak bi recover kuribo para nai koise, hoile bi second time toh luckily taikhan etu red handed dhuribo para nimite aji he taikhan second time dui bar chor kurise, ek bar dhuri kena rakha tu pulai ase, second time aro tai ke dhuri kena itya police station te FIR dali na itya police custody te ase koina itya moikhan jani paise. Hoshiar kuribo sob manu, nijor laga security aro eneka chor case nahobo nimite. Moi Adonai Hare with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. PHED aro Cooperation laga Minister Jacob Zhimomi pra Thursday te itya banai thakia notun Cooperation Department laga Directorate Building kuntu Kohima under thakia Merima de Pereke de banai ase, tate jai kena saishe. Tai logote department officials and PWD engineers aro contractors khan bi thakishe. Etu project tu 2012 te shuru hoishe aro pura hobole thakia laga ase. Building ke khotom kuribole nimite itya bi dibole thakia kunuba ase koi kena minister ke officials khan pra janai dishe. Etu homoi Zhimomi pra NPWT engineers khan ke personal attention di kena kam sai dibi koishe aro agencies, contractors khan ke kam pura kuri kena etu sal November te inaugurate kuribole plan kuribi koishe. Deputy Chief Minister Home and Border Affairs Y Patton pra aji Chief Guest kuri kena Sub Divisional Planning and Development Board Bhandari Town Hall Bhandari Wokha de launch kuri dishe. Program laga special invitees Advisor Agriculture M Matang Yanthan aro MLA Y Monben Humtsoe pra solidarity message dishe. Bhandari laga MLA Achumbemo Mao pra welcome address dishe aro Wokha laga Deputy Commissioner Ajit Kumar Ranjan pra greetings dishe. Deputy CM Patton pra koishe ki SDPB launch kuria do Bhandari manu khan aro Lotha jati sob karne bishi important ekta ase koishe. Program de 40 Bhandari constituency pra Nagaland Public Service Commission laga successful candidates khan ke bi felicitate kurishe. Even though Bhandari laga former MLAs, dignitaries, bosti leaders khan bi attend kurishe. Itya khata break lobo, sai thakibi. 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ? 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ জিতিব কোৱা? Dear Weekly Lottery কিনিবি 6 টকাতে আৰু জিতিব পাৰে 1 কৰোৰ। খালি 6 টকা। Dear Hapta Lottery, বদলি কৰি দিব আপোনাৰ জীৱন। Deen Dayal Upadhyay Gramin Kaushalya Yojana toh ekta central sarkar laga program ase, Ministry of Rural Development, Government of India niche te, kote rural unemployed youths karne free residential aru placement linked program ase. Deen Dayal Upadhyay Gramin Kaushalya Yojana laga niyom hisab te project implementing agencies khan standard operating procedures manibo lage, kote trainees khan karne theory karne classrooms, practical lab, IT lab khan compulsory ase. During our joining in the institute, we received books, bags, caps, and also uniform. Talking about the hostel facilities, we get a free bed mattress, pillow, and bed sheets, and pillow cover, and one free trunk box. Food, everything is free. Yeah, about the entitlements, all the trainees will get free training course, and also all the travel expenses while coming to training centers will be covered. A bank account will be opened to all the candidates. While opening bank accounts, we also get life insurance. After completion of trainings, all the candidates will get one certificate. Welcome back, aru news purbo. IFA World Arm Wrestling 2023 te gold medalist Vethozo Lohei ke felicitate kuribole nimite Phek Town Youth Organization pra Wednesday te tai hometown puncha pichete program ekta Medical Junction te rakhishe. Phek Town laga public khan tai ke gate pra swagat kuri kena tai laga ghor loi jaishe. Program homoi Vethozo Lohei pra tai laga naam ekla nohoi kena community aru state laga naam bi ucha kuri dia koi kena tai laga well wishers khan pra koishe. Lohei pra bi manu khan tai ke support dia nimite sobke thanks janai kena koishe ki Isor ke biswas kurile ki hoile bi kuribole paribo koishe. Tai pra jawan manu khan ke mudu aru drugs lua mudli do health bhal rakhi kena nijor laga sapna pura kuribole koishe. Yate aji Phek Town te IFA World Arm Wrestling Champion Vethozo Lohei yate tai la hometown te ahibole ase. To ahia la hisab, ahibole thakia time te public khan iman khushi paine aji tai ke welcome kuribo koine ahine yate sob manu tai ahia la rukhi ase. Itu tai ahise koile yate presentation khan ki ki khan thakine moi khan town te escort kurine jaine tate aro town te jaine ekta program thakibole ase, sai thakibi. Indian Army laga jawan 22 June Sikkim te hari kena thakia khan ke Thursday te bi bisari thakishe. Wednesday sham te ekjon ke bachabole parishe. Etu homoi army pra junaishe ki Trishakti Corps laga troops khan civilians aro tourist khan kun North Sikkim laga Chungthang, Lachung aro Lachen area te phasi kena ase. Tai khan ke medical aid aro telephone connectivity madad di thaki ase. Tai khan Singtam laga osor te Burdang te gari khan mati laga niche jai ja khan uthabole koshish kuri ase koishe, aro etia toh hari ja manu khan ke Teesta nodi laga niche phale jaga khan te bisari ase koishe. Alag Indian Army personnel kun Sikkim aro North Bengal te ase, tai khan sob safe ase koishe. Kintu family ke contact kuribole napari kena thakia janaishe. Hari kena thakia jawan khan laga family khan ke khobor kuri dia bi jani paishe. Assam Pradesh Congress Committee pra Thursday te electricity bill bishi uthi dia nimite Guwahati pra protest kurishe aro bill laga notice copy ekta bi cholaishe. Party laga MP Gaurav Gogoi Kunbi protest te part luishe. Tai kuishe ki Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra manu khan ke tai laga ATM nishina treat kuri ase aro ketia sorkar pra baki bishi thaki jabo, BJP pra tax, bill, duties aro toll tax khan uthai kena manu khan ke dukh dibo. Tai aro kuishe ki Congress power te aishe koile family bishi lagi thakia khan ke hodai moina 200 unit laga electricity free para dibo kuishe. The chief ministership of Himanta Biswa Sarma is treating the people of Assam as his personal ATM. Every time the government is running into lakhs and lakhs of rupees of debt, then the BJP government increases the tax, increases the electricity bill, increases all forms of duties, toll tax, and therefore the poor people have to bear the brunt of the failures of the BJP. The land of Assam is increasingly being bought by people linked with the chief minister and his ministers, and the poor people are increasingly are made poorer because of the increase in taxes and bills. We have said that the Congress party, that when we will come to power, like in other states where we are in power, that we will provide 200 units per month free to the most deserving families. AAP laga MP Sanjay Singh ke dhuri loa por Gogoi para kuishe ki etu para dikhai ki central sorkar kiman bhoi lagi ase aru tai khan manu ke bhoi khelabole tarika hi cholai ase. So this just shows that how the BJP are scared. The BJP are on the back foot. Last year they summoned Rahul Gandhi. Last year they summoned Sonia Gandhi ji. So this is just a way of intimidating the people of India. Forget about ED on political parties. They are using these law enforcement agencies on the press, on journalists. Why aren't you talking about that? That how they are intimidating the press, how they are intimidating farmers. They were calling farmers Khalistanis. How are they intimidating students? How are they intimidating universities? So this BJP, especially Prime Minister Modi and Amit Shah, believe in politics of intimidation. But Rahul Gandhi has clearly told everyone, people of India, daro mat, and that people of India are listening to the message of Rahul Gandhi. Nobody is scared of Prime Minister Modi. Nobody is scared of Home Minister Amit Shah. MLA aro Tseminyu DPDP laga chairman AR Dwenga Sep pra Thursday te Saint University Trophy laga second edition opening ke grace kurishe. Kotha kura homoi Sep pra kuishe ki 21st century te change dangor ahia dikhishe aru lifestyle bi healthy nohua hoishe. Etu nimite enika tournament bishi lage. Sports pra manu ke khali physical fitness dia ekla nohoi kena manu laga jivan te mental, emotional well-being te bi bhal ane aru life lessons bishi hekai de kuishe. Aro khata break lobo, sai thakibi. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. Deen Dayal Upadhyay Gramin Kaushalya Yojana toh ekta central sarkar laga program ase, Ministry of Rural Development, Government of India niche te. Kote rural unemployed youths karne free residential aro placement linked program ase. Itu program te electronics, construction, aerospace and aviation, agriculture, tourism and hospitality, automotive, food processing, IT and ITES, beauty and wellness aro capital goods khan laga sectors aro trades te free training offer kure. Itu training program te trainees khan classrooms te alag sectors aro trades laga theory hike aro practical classes bi loi. Itu training program to trainees khan ke practical classes te bishi focus kure, asol trade la experience dibole. Welcome back, aru news purbo. West Bengal te flood nishina situation hua nimite Chief Minister Mamata Banerjee pra chinta dekhaise aro state officials khan laga leave khan bi cancel kuri dishe. PTI laga report hisab te etu flood pra manu 10,000 nishina ke bachabole parishe aro tai khan ke nota district laga 190 relief camps khan te rakhi kena ase. Governor CV Ananda Bose bi Bagdogra pungchishe. Jalpaiguri, Darjeeling aro Kalimpong te flood hua jaga khan sabole. Bose koise ki situation to bishi disturbing ase aro manu bishi dukh samna kuri ase. Kintu itya bi ki hobo najane. Enika hadsa to jaga kude hobo najane. Etu nimite sob laga cooperation lage koise. The situation is very, very disturbing. People are suffered. There is an uncertainty even now. And flash floods is something which does cause concern everywhere. We have to see what can be done immediately as by way of relief. Then also, what preventive measures can be taken. See, before the floods, during the floods, after the floods, there are various things that have to be done ideally. We should be prepared for that. Because in any disaster management, there are four stages: intelligence, preparation for action, action, and mopping up. Intelligence means gathering information from various sources, from the Met and also from other sources. Preparation for action, we should be ready to face the calamity when it comes. Action, of course, immediate relief, rehabilitation that is required. After that, the mopping up, that means those who lost houses should be provided houses. Those who lost their livelihood should be provided that. It's a very complex way of doing things, but we should be prepared for that. And the worst is that we should realize that most of the calamities take place because of our wanton destruction of nature. Conservation. See, it is said, you know, nature never betrays the heart that loves her. The basic problem is that we have attacked the vitals of nature. That should not happen. It's a larger issue which should draw the attention of all those concerned. We should sit together, deliberate, and see that we take steps promptly, proactively. Silchar te ekta private hospital te ekta bacha ke jonom hua logote muria laga declare kuria dishe. Kintu bacha toh cremate kuribole homoi zinda ase koi kena jani paishe. Etu hadsa piche te khandan manu aru family laga well wishers khan pra etu galti hua laga opor te investigation kuribole mangi ase. Bacha ke deliver kuria doctor khan pra patient khan laga family pra ama ke poila bachabole laga pressure dia karne etu mismanagement toh hoishe koi kena confess kurishe. Tuesday laga rati te doctor khan pra 6 month old pregnant maiki ekta laga normal delivery kurishe aro deliver kuria piche te bacha ke Wednesday morning te observation te rakhia piche te bacha toh muri jaishe koi kena declare kurishe. Bacha toh respond nakuria nimite doctors khan pra murishe koi kena declare kurishe aro death certificate bi di dishe. Etu piche te family members khan pra bacha ke cremate kuribole loi ja homoi bacha maiki toh kandia shuru hua nimite manu sob ke chokai dishe aro etu piche te family members khan pra bacha ke wapas nursing home te loi jaishe aro bacha toh itya treatment kuri ase. Sujit Roy Chowdhury, leader of the Barak Valley Kayaparta Parishad, etu incident laga huni kena media persons khan ke khota kura homoi nursing home ke bacha ke thik pra sabole janai dishe. Etu incident laga opor te Silchar Sadar Thana te FIR file kuri kena ase. Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV. Protection Society Mission Vatsalya scheme is a plan to help achieve goals related to development and protection of children that are in line with the Sustainable Development Goals. It focuses on child rights, raising awareness and strengthening the juvenile justice care and protection system. It is funded by the central and state governments in a 60-40 ratio, with 90-10 ratio for northeastern states and two Himalayan states. It also encourages individuals or organizations to sponsor a child or group of children. The scheme is implemented as a centrally sponsored scheme in partnership with state governments and UT administrations to support the states and UTs in universalizing access and improving quality of services across the country. The fund sharing pattern is in the ratio of 60-40 between centre and state and union territories with legislature respectively. The fund sharing pattern between centre and state is in the ratio of 90-10 for the northeastern states, that is Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim and Tripura, and two Himalayan states, that is Himachal Pradesh and Uttarakhand, and UT of Jammu and Kashmir. For union territories without legislature, it is 100% central share. Mission Vatsalya scheme supports the children through non-institutional care under private aided sponsorship, wherein interested sponsorship individuals, institutions, company, banks, industrial units, trust, etc. can provide assistance to children in difficult circumstances. The district magistrates take measures to encourage individuals or public-private sector organizations to sponsor a child or a group of children or an institution. Such arrangements are subject to stipulations as per the Juvenile Justice Care and Protection of Children Act 2015 and rules thereof. Dunia te thakia sapha pani kuntu khali 0.3% ase, etu tu khali khawole karne ekla nohoi, etu sapha pani tu ami khan agriculture te khawo saman khan olawole karne bi cholai.